Ogun tó ní má gòkè, ogun tó ní má kọjá, ogun tó ní má lálùyọ lórí rẹ ni mo gbà lọ tẹ̀ wọ́n mọ́lẹ̀. Ogun tó ní má gòkè, gbogbo ogun tó ní má kọjá, ogun tó ní má lálùyọ lórí rẹ ni mo gbà lọ, lórí rẹ ni mo gbà lọ, máa tẹ̀ ìmọ́lẹ̀ kọjá ni. Ta ló lèmi àti ẹ̀mí rọ́nà lọ síbi àyè wa? Olúwa máa fi katapila àti bulldozer dọ̀rùn, ó máa fi clear wọn kó lójú ọ̀nà wa. Kọrin yẹn, ogun tó ní má gòkè, ogun tó ní má kọjá, ogun tó ní má lálùyọ lórí rẹ ni mo gbà lọ. Ogun Fáráò tó wọnú òkú pupa pẹ̀lú ọmọ Ísírẹ́lì kó máa bá wọn jáde. Gbogbo ogun ayé mi tó wọnú àdúrà pẹ̀lú mi lónìí o, lórúkọ Jésù kó máa bá àdúrà lọ, lórúkọ Jésù kó máa bá àdúrà lọ. Ogun ayé mi máa jáde lọ, mo lórúkọ Jésù mo pa láṣẹ fún ẹ. Akọ́pẹ́ àyà yóò pa àyàn àlejò, ẹ fi bẹ̀rù bójú àti wá rírì sájáde níbi kọ́lọ́fín yín. Ogun ayé mi máa jáde lọ, jáde o nínú ayé mi. Aláṣẹ ibẹ̀ ló ní kó jáde lọ. Ogun ayé mi máa jáde lọ, ogun ayé mi máa jáde lọ, jáde o nínú ayé mi. Aláṣẹ ibẹ̀ ló ní kó jáde lọ, aláṣẹ ibẹ̀ ló ní kó jáde lọ. Omi òkun níwájú, ogun Fáráò lẹ́yìn, bàbá mi mọ́ gbà wá o, màmá jẹ́ ń bógun lọ. Omi òkun níwájú, ogun Fáráò lẹ́yìn, ọba mi mọ́ gbà mí o, màmá jẹ́ ń bógun lọ. Ọba mi mọ́ gbà wá o, màmá jẹ́ àbógun lọ. Gbogbo ogun tó ń jà mí lábẹ́nú àti èyí tó ń jà mí ní kọ̀kọ̀, Èdùmàrè gbé mi lékè gbogbo wọn kó dódì pé wọn bà mí láyé jẹ́. Gbogbo ogun tó ń jà mí lábẹ́nú àti èyí tó ń jà mí ní kọ̀kọ̀ o, Èdùmàrè gbé mi lékè gbogbo wọn kó tó di pé wọn bà mí láyé jẹ́. Gbogbo ní Jẹ́ríkò máa wó, gbogbo ní Jẹ́ríkò tọ́lọ́run mọ́nú ayé mi àti ẹ̀, lórúkọ Jésù mo bì wọ́n wó lónìí, lórúkọ Jésù ó máa wó lulẹ̀. Gbogbo ní Jẹ́ríkò àìsàn, ti ìbànújẹ́, ti àìríṣẹ́ lọ́wọ́, àìlówó lọ́wọ́, àìráyafẹ́, àìrọ́kọní, àìrọ́mọbí, gbogbo odi Jẹ́ríkò àìsàn nínú àgọ́ ara wa, gbogbo ní Jẹ́ríkò ìdààmú wàhálà ayé, mo bì wọ́n lulẹ̀ lórúkọ Jésù. Lórúkọ Jésù kọ́ máa bì wó. Gbogbo ogun alẹ́ ni máa padà, bíwó bàbá, bíwó sọ bẹ́ẹ̀, bíwó ogun alẹ́ ni máa padà, bíwó bàbá, ogun alẹ́ ni máa padà, bíwó bàbá. Di ilẹ̀nu bàbá káwọn lẹ́yìn kí ni wọ́n ayé tó halẹ̀ mọ́ mi tó halẹ̀ mọ́ ẹ, Ọlọ́run máa ká yín wọn dànù. Gbogbo tó fi ṣagbára Olúwa máa bàjẹ́, ó máa bá agbára wọn jẹ́. Ó ní pé òun ló bá tó ń gba agbára lọ́wọ́ alágbára tó níní tó fagbára níní lára. Ó de ìgbèkùn ní ìgbèkùn, ó fi ẹ̀bùn fún ènìyàn. Gbogbo alágbára wo ló ní kèmí àti ẹ̀fọ́ níṣó, ará ọ̀run máa pa wọ́n dànù ní sọ bẹ́ẹ̀. Ará ọ̀run á san pa wọ́n, ará ọ̀run o á san pa wọ́n. Oṣó tó ní kí má rere mi gbà o, ará ọ̀run o á san pa yín. Àjẹ́ tó ní kí má rere mi gbà o, ará ọ̀run o á san pa yín. Èmèrè tó ní kí má rere mi gbà o, ará ọ̀run o á san pa yín. Ṣé báyìí gbogbo àìsàn ara mi bọ̀ dànù Olúwa, gbogbo àìsàn ara mi bọ̀ dànù Olúwa. Akọ́pẹ́ igi tí bàbá mi lọ́rùn bá gbé fífà tó lá máa fàtú. Akọ́pẹ́ àti gbé àkélé gbogbogi náà, gbogbo igi tí ò so èso rere nínú ayé mi àti nínú ayé ìwọ tó ń gbọ́ mi tó wò mí. Olúwa mo fi àkí inú ẹ̀mí mímọ́ mo fi ṣá wọn balẹ̀ kọ́ máa fàtú sí gbogbo ní orúkọ Jésù Kristi. Gbogbo àìsàn ara mi bọ̀ dànù Olúwa, gbogbo àìsàn ara mi bọ̀ dànù Olúwa, gbogbo àìsàn ara mi bọ̀ dànù Olúwa. Irúgbìn oṣó jáde kúrò lára mi, irúgbìn àjẹ́ ò jáde kúrò láyé mi, irúgbìn ikú òjijì jáde kúrò láyé mi, jáde kúrò lára mi, lórúkọ Ọlọ́run ó jáde kúrò lára mi, jáde o. Sọ mí jí Olúwa, sọ mí jí o, káráyé má ta mí lọ́fà, sọ mí jí o, sọ bẹ́ẹ̀, sọ mí jí o, káráyé má ta mí lọ́fà, sọ mí jí o bàbá, káráyé má ta mí lọ́fà, sọ mí jí o. Sọ pé ọfà ayé jáde lára mi, ọfà ẹlẹ́yẹ jáde lára mi. Akọ́pẹ́ àyà yóò pa ìyẹn àlejò, ẹ fi ìbẹ̀rù bojú àti wàrí ìjáde kọ́lọ́fín. Gbogbo tọ́lọ̀ ọ̀gbìn sínú ayé mi tí ọ̀tá ti gbìn síbẹ̀ tó ń dúró dọjọ́ ìmúṣẹ, ọjọ́ tó máa fara hàn, mo fà yín tú sí gbogbo ẹ bá owó ẹ̀ náà jáde lórúkọ Jésù, ẹ bá owó ẹ̀ náà jáde lórúkọ Jésù. Gbogbo ohun tó dòkú nínú ayé mi jí, gbogbo ohun tó ti dòkú nínú ayé mi jí, lórúkọ Jésù ni mo pàṣẹ fún ọ. Egungun gbígbẹ ó dìde gbàgbára ọ̀tún. Gbogbo ohun tó dòkú nínú ayé mi jí, gbogbo ohun tó dòkú nínú ayé mi jí, gbogbo ohun tó dòkú nínú ayé mi jí, gbogbo ohun tó dòkú nínú ayé mi jí. Láti òní lọ mo pa láṣẹ, gbogbo tó ti kú nínú ayé mi àti nínú àgọ́ ara wa, nínú ọṣán, nínú egungun, látòrí dé àtẹ́lẹsẹ̀, nínú ilé ọmọ, nínú nǹkan ọmọkùnrin, nínú nǹkan ọmọbìnrin, nínú gbogbo ẹ̀yà ara wa, lórúkọ Jésù kó gba ìyè Jésù, kó sì yè ní orúkọ Jésù. Èmi àti ẹ máa gbórí lára ìṣerere, a máa ṣe rere lọ́dún yìí, ó máa dára fún èmi àti ẹ lójú àwọn ọ̀tá wa. Olúwa máa tẹ́ tábìlì oúnjẹ sílẹ̀ lójú àwọn ọ̀tá wa, ó máa dá òróró sí mi lórí, á dá òróró sí ẹni orí, àgọ́ wa máa kó àkùwọ́ sílẹ̀, a máa mú ìpinnu ṣẹ, ìpinnu ibi ọ̀tá kò ní ṣẹ lórí wa. Ìlérí Ọlọ́run máa ṣẹ láyé mi àti a máa mú ògo wa ṣẹ, a máa rógo wa lò, a máa mú ìpínṣẹ àtàwọn àtọkọ àtọmọ àti ẹbí àtàrà, ó máa dára fún èmi àti ẹ lórúkọ Jésù, àmín.